ክቡራት ተኸታተልቲ ከመይ ቀኒኹም ከመይ ጸኒሕኩም ኣብ ዝተፋልያ ኣጋጣሚታት ብዛዕባ ሞንጎ ካናዳን ኣሜሪካን ክካየድ ዝነበረ ናይ ትሬድ ዋር ወይ ድማ ናይ ንግዲ ውግእ ዝተፈላለየ ሓበሬታታት ከምጻኣኩም ቀኒ በዝኾነ ናይ ስራሕ ኣጋጣሚታት ኣብ ዝቐረበ እዋን ብዙሕ ቪድዮ ከምጻእ ይቀንኹን ካብሎም እኒው ግን እቲ ስሩዕ መደብና ጀሚርና ለና እንቋዕ ብድሓንና መደብና መጻኹም ፈለማ ኣርእስታት እንታይ ያጋጥመሉ ኣብ ውሽጢ ካናዳን ኣሜሪካን ብፍላይ ከዓ ንካናዳ ነበርቲ ካናዳ ብኸመይ ክጸልወና ይኽእል ዝብል ትሕዝቶ ሒዘልኩም መጽእ ኣለኹ። ቀዳሚ ኣርእስትና ዶናልድ ትራምፕ ኣብ ልዕሊ ካናዳ ገይርዎ ዘሎ ናይ ታሪፍ ወይ ድማ ቀረጽ ኣብ ልዕሊ ስቲል ኤንድ ኣሉሚኒየም ከምኡውን እዚ መንግስቲ ካናዳ ኣብ ልዕሊ ናይ ዩኤስ ቴክ ካምፓኒዝ ከም በዓል ፌስቡክ ኢንስታግራም ከምኡውን ካልኦት ዓበይቲ ዲጂታል ሰርቪሳት ዝገብሮ ዘሎ ናይ ታክስ ቢል ማለት መንግስቲ ካናዳ ንኹለን ዘን ዓበይቲ ካምፓኒታት ዝበሃላ ታክስ ክኸፍላ ወይ ድማ ዲጂታል ሰርቪስ ለዝኾነ ናቱ ታክስ ቢል ኦን ዲጂታል ሰርቪስ ዝብል ትእዛዝ ኣውፂኡ ነይሩ። በዚ ጋጣሚ ከዓ ዶናልድ ትራምፕ በዚ ሕጉስ ኣይነበረን። በዚ ምክንያት እዚ ከዓ ዶናልድ ትራምፕ ዝተፈላለየ ጋጣሚታት ነዘን ዓበይቲ ካምፓኒታት ከም በዓል ኔትፍሊክስ ፌስቡክ ዲዝኒ ነዘን ካምፓኒታት እንተርኣ ታክስ ትገብሩሎም ኣለኹም ንስኻትኩም ሓቀኛታት መሳርሕቲ ካናዳ መሳርሕቲ ኣሜሪካ ኣይኮንኩምን በዚ ክብል ከሎ ከዓ ብቐንዱ ኣብ ልዕሊ ዩኤስ ጃያንት ቴክ ካምፓኒስ እዘን ካምፓኒታት እዚአን እንተርኣ ንስኹም ታክስ ትኽፍሎም ኣለኹም ንስኹም ፍሬንድሊ ካምፓኒ ኮንኩን ወይ ብቐንዲ መጻምቲ መሳርሕትና ኣይኮንኩምን ክብሉ ዓብይ ታክስ መሊሱ ኣብ ልዕሊ ካናዳ ክገብር ይወስኑ ዘሎ። ስለዚ ኣብ ሞንጎ ካናዳን ኣሜሪካን ዝካየድ ዘሎ ናይ ንግዲ ውግእ ዓብይ ሽግር ከምጽእ ተኽእሎ ከም ዘሎ ወይ ድፍለጥ ብቐንዱ ከዓ ኣብ ዝተፈላለየ ካምፓኒታት እንተርኣ ሕጂ ኮስኮ ኸይድኩም ዝኾነ ንብረት ገዝኡ ደሊኹም እናኸበረ ይኸይድ ኣሎ ብፍላይ እቲ ካብ ኣሜሪካ ዝመጽእ ንብረታት ማለት እዩ። መብዛሕትኡ ሰብ ኣብ ሞንጎ ካናዳን ኣሜሪካን ዝካየድ ነበረ ዘይምስማዕ ብሓደ ዲል ወይ ብሓደ ስምዕ ክውዳእ ወይ ድማ ኣብ ጣውላ ኮፍ ኢሎም ተዛሪቦም ክሳምዖም ክብል እዩ ዝኣምን ነይሩ። እቲ ጋጣሚ ግን ዶናልድ ትራምፕ ዓርቢ ኣብ ዘውፅኦ ስቴትመንት ንሕና ምስ ካናዳ ፈጺምና ስምዕ ኣይንገብርና ካብ ካናዳ ዘልየና ነገር የለን መሊስና ኣብ ልዕሊ ካናዳ ክንገብሮ ወስና ዘለና ታሪፍ ንሶም ካባና እምበር ይደልዩ ንሕና ካብኦም እንደልዮ ነገር የለን ኩሉ ኣብ ባዕልና ከነፍርዮ ንኽእል ኢና። ብፍላይ እንተርኣ ተኸታቲልኩም ኣብ ልዕሊ ካናዳ ኣሜሪካ ታሪፍ ምስ ገበረት ብዙሓት ሃገራት እየን ካውንተር ታሪፍ ገይረን ብፍላይ ቻይናን ካናዳን ካውንተር ታሪፍ ማለት ነቲ ኣሜሪካ ዝገበረቶ ታሪፍ ኣብ ልዕሊ ካናዳ ግብረ መልሲ ንምሃቢደን ካውንተር ታሪፍ ገይረን ከም በዓል ኤውሮፓያን ዩኒየን ሕጂ ብጥምረት ማለት እዩ ንልዕሊ ኣብ ልዕሊአን ዝተኻየደ ታሪፍ ሓቢረን ግብረ መልሲ ሂበን ወይ ድማ ኔጎሽየት ገይረን። ካናዳ ግን 25% ታሪፍ ተገይርላ እንደገና ንሳ ከዓ ካናዳ ኣብ ልዕሊ ኣሜሪካ 25% ታሪፍ ልክዕ ሪታሊዮተሪ ማለት ግብረ መልሲ ብምባል ሂባ እዚ ከዓ ንኣሜሪካ ኣይ ሕጎሳን ማለት እንደገና ክምልስ እያ ትብል ነይራ። ሕጂ ግን ቀንዲ መልሲ ሂባላ 25% ታሪፍ ኣብ ልዕሊ ስቲል ኤንድ ኣሉሚኒየም ስምዕውን ከም ደይ ትገብር ምስ ካናዳ እያ ትዛረብ ደላ እጂ ነገራት ክኽብር ምዃኑ እዩ ዘረድአና እዚ ኣብ ዝሓለፈ እዋን እውን ቀድሚ ክልተ ሰሙን ይገብር ዶናልድ ትራምፕ ንኣልበርታ ንካናዳ መጽኡ ምስ ማርክ ካርኒ ተራኺቡ ነይሩ ናይ G7 ማለት እዩ ካብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ኣዝዮም ዓበይቲ መራሕቲ ከም ናይ በዓል ጃፓን ኣውስትራልያ ከምኡውን ኪር ስታርመር ናይ ዩናይትድ ኪንግዶም ከምኡ ካልኦት ዓበይቲ መራሕታት ሃገር መጽኦም ብዛዕባ ኢኮኖሚ ብዛዕባ ዓለም ለኻዊ ዝካየድ ዘሎ ናይ ኔቶ ንጥፈታት ብዙሕ ዝርብ ገይሮም እንተኾነ ሽዑ እዋን እስራኤል ብዝገበረቶ መጥቃዕቲ ኣብ ልዕሊ ኢራን ዓብይ ሾክ ዌቭ ነይሩ ንዓለም ማለት እዩ። በዚ ጋጣሚ እዚ ከዓ ዶናልድ ትራምፕ ነዚ ናይ ኩነታት ንምርጋዕ ቀጣዩ ንዋሽንግተን ክምለስ ወሲኑ ሽዑ እዋን እንታይ ኢሉኹም ከስማዓኩም ክእል ሓፃር ስፒች ተዛረባ ነይራ ብቐንዱ ከዓ ንቀደም መራሒ ዝነበረ ናይ ካናዳ ጃስቲን ትሩዶ ኣብ ልዕሊኡ ማለት ማዕረኽ እንደ ጽላእ ከም ዘለዎ ኩሉ ግዜ ተደጋጋሚ ኣርእየኩም ነይረ እንዴ ሎሚ ግን ብጣዕሚ ኦፕንሊ ኣብ ውሽጢ ካናዳ መጽኡ ክጸርፎ ከሎ ኣርእየኩም እቲ ሓፃር ቪድዮ The G7 used to be the G8. Barack Obama and a person named Trudeau didn't want to have Russia in. And I would say that was a mistake because I think you wouldn't have a war right now if you had Russia in. And you wouldn't have a war right now if Trump were president 4 years ago. Putin speaks to me. He doesn't speak to anybody else. He doesn't want to talk because he was very insulted when he got thrown out of the G8.
as I would be, as you would be, as anybody would be. He was very insulted. And, I mean, he was thrown out by Trudeau, who convinced one or two people, along with Obama. He was thrown out. And he's not a happy person about it, I can tell you that. He basically doesn't even speak to the people that threw him out. And I agree with him. Says he's cutting off trade talks with neighbour Canada immediately. It's over plans by the Canadians to enforce a new tax targeting big tech companies, which is predicted to cost them more than $7 billion over the next 5 years. Both US Republicans and Democrats have criticised the levy as it mainly affects American companies such as Google and Amazon. Mr. Trump said he would announce new tariffs on Canadian exports within a week. The Canadian Prime Minister Mark Carney said Ottawa would continue to conduct trade negotiations in the best interests of Canadians. The nations had been working to agree a trade deal by mid-July. They did something with our tech companies today trying to copy Europe. You know, they copied Europe. It's not going to work out well for Europe either. And it's not going to work out well for Canada. They were foolish to do it. And so I said, we're going to stop all negotiations with Canada right now. እዚያ እታዝለኩም ዘለኹ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ጠቕላላ ምስ ካናዳን ኢሮጳን ዝገብርዎ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ናይ ኣሜሪካ ቴክ ጃያንትስ እዘን ቴክ ጃያንትስ ዝበሃላ ከም በዓል ኔትፍሊክስ መብዛሕትኡ ሰብ ገዝኡ ኔትፍሊክስ ኣሎ ትዊተር እተን ዓበይቲ ካምፓኒታት ከም በዓል ፌስቡክ ዲዝኒ ፕላስ እዞም ኩለን ቴሌቪዥናት ኣብ ቲቪና ኩልና ኣለና ንጥቀመሉ ኢና ዋላ ሰብስክራይብ ኣይትገበር ኣለካ ዋላ ወርሓዊ ትኽፈለሉ ኣሎ ባንድል ዋላ ክትገዝእ ትኾንካ ሾው ናይ ኢንተርኔት ከለ ብዙ ዝመጽእ ፕላን ወይ ፕሮግራም ኣሎ እዚ ፕሮግራማት እንተዳ ታክስ ገይሮመን እዞም በዓል ካናዳ መንግስት ካናዳ ማለት እዩ ሎሚ መብዛሕትኡ ዲጂታላዊ ኮይኑ ኣብ ካናዳ ካ ታክስ ዘይግበር ነገር የለን ከም ሓቅ እንተሪኹሞ ብጣዕሚ ኣብ ታክስ ይሓይሎም እንድሕር ደስተው ዒልካሉስ ዳርጋ ሰሪሕን ታክስ ትብለሉ ግዜ እውን ኣሎ እዚ ናይ መንግስት ካናዳ ውፅኦ ዘሎ ትእዛዝካ ፈለማ ኣይኮነን ካናዳ ዝገብር ዘሎ ዋላውን ኣብ ግዜ ዋላውን ኣብ ዩሮፒያን ዩኒየን መጀመርታስ ከም ገይሮም ነይሮም እዮም ሕጂ እዚ ናይ ዶናልድ ትራምፕ ዝብል ዘሎ ጠቕላላ ኣይክንሰማዕና እዚ ኣይ ወሓጠልናን እዩ መሊስና ሕና ታሪፍ ክንገብረሎም ኢና ይዝብል ዘሎ And it's not going to work out well for Canada. They were foolish to do it. And so I said we're going to stop all negotiations with Canada right now until they straighten out their act. Well, I've been discussing this with our North America correspondent Jake Kwan, who's... ሕጂ ብዙሓት ሰባት ዘይተረዳእትኩም ወይ ዘይነፀልኩም ክትሉ ሰትኽእል እዚኣ እዞም ጾ ሳዕቤናት ማለት እዩ መጀመርታ እቲ ዲጂታል ታክስ ዝብሎ ብኸመይ ከም ዝሰርሕ ወይ ዲጂታል ታክስ እንታይ ማለት እዩ ነዚያ ንእሽቲ ሓፃር ክሊፕ ንርአያ him about the digital service. So this is a tax on digital goods that are being sold to Canadians or making money being made in the Canadian market. The idea is that when you sell goods to Canadians, you tax that. So why not the digital intangible items like, you know, when you're selling Google ads or YouTube, Spotify, or any other digital intangible goods. Now, Canadian government has said that they will tax these companies 3%, which will raise billions of dollars for the Canadian government. And this was already implemented last year, but the first day of the payment was coming up this Monday. Now, this is something that exists in many other countries. This is not just a Canadian tax. European countries have them, including the United Kingdom. But as you can imagine, American companies were not very happy about it. And of course, not just Trump administration, but Biden administration also had problem with this. President Trump, we heard strong words from him. President Trump, we heard strong words from him. He is even threatening new tariffs, isn't he? Certainly, and he called it a direct and blatant attack on the United States and said that, new tariffs on Canada will be revealed next week. And this is a huge issue for these two countries because they are each other's biggest trade partner. And America is, of course, the biggest export destination for Canadians. And what's at stake is really the price of goods for consumers on both sides of the border. You can imagine prices rising for anything between grocery items to cars. So what's been the reaction? ገለገለ ካብዚ እንታይ ይኹስኽ ንዝብል ሕቶ ማለት እዩ ብቐንዱ ንብረት ድውስኽ ክንሪኦ እንታይ ዋጋ መኪና ማለት እዩ ኦልሬዲ ብሰዓት እዚ መኻይን ከቢረን ኣለዋ ብፍላይ እተን ኣብ ኣሜሪካ ተሰሪሐን ድሓር ናብ ካናዳ ዝኣትዋ ዋግአን ኣዝዩ ክኸብር እዩ ብቐጥታ ግን እዚ ኣብ መንጎ ካናዳን ኣሜሪካን ዝካየድ ዘሎ ታሪፍ ወይ ድማ ናይ ንግዲ ውግእ ብቐንዱ ዝሃስን ንህዝቢ እዩ ክሃሲ
ምክንያቱ ህዝቢ እቲ ኮንሱመር መጨረሻ ንሱ ተሓሻሽ ወይ ክገዝእ ዝረሊ እዚ ገብርዎ ዘለው ናይ ንግዲ ውግእካ ኣብ ሓፂር እዋን ተፈትሑ ዓቢ ሳዕቢናት ክልዎ ክእል እዩ Reaction from Canada, because Prime Minister Mark Carney and President Trump, they had been talking. Yeah, for Prime Minister Carney, he brushed it off, saying that the negotiation will continue. But by all indication, the two leaders enjoyed a good relationship. President Trump, of course, did not enjoy as good of a relationship with Mr. Carney's predecessor. But when Prime Minister visited Washington, as well as when they met at the G7 this month, they looked like they were getting on well. So by all indication, it looked like the two countries were headed to having a trade deal by mid-July, which was when the deadline for getting a deal was. And I assume you talk about that deadline. A lot of other countries who are trying to negotiate with President Trump over tariffs will be watching this very carefully. እዚ እቲ ዝገርም እዚ ኣብ መንጎ ካናዳን ኣሜሪካን ዝካየድ ዘሎ መብዛሕትአን ሃገራት በቃ ምስ ካናዳ ጁላይ ማለት እዩ ጁላይ ሓደ ሲ ካናዳ ዴይ እዩ ካናዳ ዴይ ስለዝኾነ በቃ በካናዳ ዴይ ሶኒ ማለት ሶሉስ ማለት እዩ በቃ ስምዕ ገብሪኦም ገለ ተባሂሉ ጁላይ 4 ኸ ናይ ኣሜሪካ ዓቢ መዓልቲ እዩ ስለዚ ስምዕ ገብሪኦም ክብሊኦም ልጽበይዎ ነይሮም ከም ዝሪኦ ዘለና ግን ስምዕ ዝግበር ኣይመስልኒ ግን ካብ ሓደ ነገር ካብ ዝተዓዘብና ኣብ 2025 ዶናልድ ትራምፕ ሎሚ ይብላ ሓንቲ ነገር ጽባሕ ይቀይራ ኣብ መንጎ ኢራንን እስራኤልን ዝተኻየደ ውግእ ብዙሕና ተማሂርና ማለት እዩ ኣብ ውሽጢ 12 መዓልቲ ዳርጋ ሳልሳይ ውግእ ዓለም ተጀሚሩ ተወዲዩ ጠጠው ኢሉ ተጀሚሩ ክትገልጾውን ከም ዜና ከተቕርቦ ከማንስ ብጣዕሚ ደሰክፈካ ምክንያቱ እቲ ዜና ኣብ ውሽጢ 12 ሰዓት እንተራ ይቀየራ ኣሎ ንስኻውን እትስኻ ትብለውን የሰክፈካ እዩ ኣያናይ ተሓቂ ኣያናይ ተሓሶት ኣያናይ ናይ ባሓቂ ጹጹ ዜና ክትብሎ ምክንያቱ ተገላባጣይ ኮይኑ ብትዊተር ካልእ ጽሓፍ ኣብ ላይቭ ሪያሊቲ ካልእ የጋጥም ብቢቢሲ ካልእ ይዝርጋሕ ብአልጀዚራ ካልእ ይዝርጋሕ ኣብ ዜና ደውጽዎ ኣብ ኒውስ ካልእ ጽሓፍ ኣብ ዊኪፒዲያ ካልእ ይቀየር ሶ ዜናውን ኢን ሪል ታይም AI ተጠቆሙ ይቅይርዎ ስለዘለው ብጣዕሚ አሰካፊ እዩ እዚ ተሓበሬታ ናይ ሎሚ ጹጽ ኢልካ ከተምጽእ ብጣዕሚ አሰካፊ ኮይኑ that's why ብዙሕውን ዜና ክሰርሕ አይቀንሆን እንተኾነ ግን ናይ ሎሚ ኣብ መንጎ ካናዳን ኣሜሪካን ዝካየድ ዘሎ ናይ ንግዲ ፍሕፍሕ ነዚ ይመስል እዛ ቪድዮ ሓጻር ከስማዓኩም ብድሕሪኡ ናይ ሎም መዓልቲ ሓጻር መደብና በዚያ ክንዓጽዋ ኢና ቀጽለ ዘምጻልኩም ካ ፓርት 2 ናይ ዚያ ክትከውን ያ ምሳይ ጽንሐኩም ማዘለ መስግነኩም እዛ ሓጻር ክሊፕ ተኸታተሉ Certainly, I think this suspension of the talks with them, it really highlights how difficult it might be to get these trade deals with these countries. President Trump and the White House promised that they will get 90 deals in 90 days, but we're almost there at the deadline of that 90 days. And come July 9th, it does not look like there are many of these deals going to be signed. America has a deal with UK and has somewhat. بخالي مدى قصاد من راقب ازود حنكم